Settur fundur borgarstjórnar Reykjavíkur með Reykjavíkurráði ungmenna þriðjudaginn 21. mars. Forseti vill vekja athygli á því að hver ræðumaður getur komið tvisvar sinnum upp undir hverra tillögu og er ræðutíminn bundið við 10 mínútur. Við gerum ráð fyrir því að ungmennaráðsfulltrúar komi allir í einni bunu og tali hver og einn fyrir sínum tillögu. Og við förum í fyrstu tillögu sem er tillaga einstaklingsmiðaðra nám í grunnskólum. Og þá tekur fyrstur til máls Kristinn Jóhannsson. Nei? Fyrirgefið Þorsteinn Jóhannsson. Gjör svo vel. Virðulegi forseti borgarstjórnar, borgarstjóri, borgarfulltrúar og aðrir fundargestir. Á eitt yfir alla að ganga. Nemendur grunnskóla Reykjavíkur eru jafn mismunandi og þeir eru margir og hvers vegna ætti kennslan þá aðeins að vera sniðin að hluta þeirra. Nám í grunnskólum borgarinnar getur seint talist einstaklingsmiðað. Það er þvert á móti sniðið að þörfum meðal nemendans. Slakari nemendur hafa fengið hjálp að ákveðna leiti, þó auðvitað megi betur gera. En þeir sterkari og ekki síst þeir bráðgeru hafa farið fyrir ofangarð og neðan í skólakerfinu. Reykjavíkurráð ungmenna telur að hver og einn nemandi eigi að njóta sín í skólanum og fá námsefni við sitt hæfi. Ég tel fullvíst að allir sem að þessum málflokki koma vilji að menntakerfið henti sem breiðust hópi nemenda. Námið eins og það er nú er lýjandi fyrir slakari nemendur og veldur námsleiða fyrir þá sterkari. Er það ástand sem þið, virðulegu borgarfulltrúar, viljið sjá í okkar annars góða skólakerfi? Viljið þið ekki bjóða kennurum, foreldrum og nemendum upp á einstaklingsmiðaðra nám? Einstaklingsmiðað nám stuðlar að ánægjulegu og þroskandi námi fyrir hvern nemanda fyrir sig og þar með ánægju foreldra. Einnig teljum við að einstaklingsmiðað nám stuðli að aukinni starfsánægju kennara. Þetta hlýtur jú að vera aðalmarkmið okkar allra, eða hvað. Sum ykkar spyrja sig eflaust hvers vegna við förum fram á þetta. Eru ekki valgreinar í skólunum þar sem þið getið valið ykkur nám sem er meira krefjandi og farið dýpra í námsefnið annars vegar og hins vegar nám þar sem farið er hægar og ítarlegar yfir námsefnið? Svarið er tvíþætt. Í sumum skóluna er þetta í boði, þó ég leifi mér að efast að þetta standi til boða í öllum greinum. Sökum smæðar annara er þetta ekki valmöguleiki. Þó þessi sjálfsagða þjónusta væri í boði sem valgrein, breytir það ekki þeirri staðreynd að nemandi þarf að sitja í hinum kennslustundunum, þeim með meðal nemanda með það námið, og annarkort lýjast eða leiðast. Á einstaklingsmiða nám að vera í boði sem valgrein eða á það að vera hluti af hinni almennu kennslu. Hver er ástæðan? Er við áhugaleysi kennara að sakast? Nei, ég tel það fullvíst að kennara séu allir að vilja gerðir til að mennta nemendur sína með besta móti. Er við einsleitni nemenda að sakast? Nei, það er augljóslega ekki ástæðan heldur. Hver er þá ástæðan? Getið það verið skortur á fjármagni og þar með starfsfólki? Já, skortur á fjármagni og starfsfólki er sökudólkurinn. Því má með sanni segja að sökin sé ykkar, virðulegu borgarfulltrúar. Því ykkar er jú fjárveitingarvaldið. Af sömu ástæðu getið þið breytt þessu. Batnandi mönnum er jú best að lifa. Hvað er til ráða? Hinn augljósa lausn við þessu vandamáli er að auka val nemenda, kennara og foreldra við ákvörðun erfiðleikastigs í hverju námsvæði fyrir sig. Þetta tryggði það að nemendur veldu sér hvorki of erfitt nám né of auðvelt. Aðkoma nemenda tryggir þeim þau sjálfsögðu réttindi að koma að skipulagningu síns náms. Aðkoma kennara tryggir faglega sín á málið og faglegt mat á því hver auðna hefur væntingar foreldrar og nemendur hafa til námsgetu nemendans. Aðkoma foreldra tryggir annað sjónarhorn, utan aðkomandi sjónarhorn, því hverjir þekkja börni sínu betur en foreldrarnir sjálfir. Nánari útfærslu treystir Reykjavíkur á sér ekki til þess að setja fram og felur því ykkur og fagmönnum nánari útfærslu tillögunar.
Ég vona innilega að unnið verði af dugnaði og festu að tillögunni því við ættum öll að sameinast um betri menntun til handa börnum Reykjavíkur. Takk fyrir mig. Þá hefur Þorsteinn Davíð Stefánsson lokið máli sínu og við förum þá